Yes, you got to that. You got my son, wacht. Da kummst du aa net zurecht. Mit der Bettwäsch. Wie mer des schun mei Großmutter gelernt, du musst einifahre bis 4 zu die Eck zipfen. Der Scheiß, was ist? Ja, da fangst du jetzt, ja, du Scheiß. Wo ist dieser verhurte Zipfel? Wo ist dieser verschissene? Ja, ja, ja. Scheiße. Zent hab ich aa noch kei mehr. Schun an Hunger. Ich will schun bald frühstücken, aber bevor ich frühstück, möcht ich den Scheiß noch hinter mir kriegen, diese Bettwäsch-Überzieherei da. Ah, jetzt hab ich's. Jetzt hab ich's da. Ah, hab ich die Zipfel. Das heißt, gut aufgepasst, ja, es misst diese Bettwäsche, ja, egal ob das jetzt da für Polster oder eben für die Bett, wie die Duchern ist, ja, egal, ja, man muss das einmal umdrehen komplett, ne? Der Mattestoff muss vorn sein, ja, und dann musst einekrallen, hab's eh grad gesehen, einekrallen, ja, der Scheiß, bis wieder eine, Scheiße, was, der regt mich an, was, diese Hurenvorführerei da, wie ein Trottel. Du Schau, du scheiß Zipfel, da ist der Zipfel. Da, und dann nimmst diese Scheißduchern, ja, du musst aufpassen, dass du die Bettwäsch, ja, das scheiß verschissene Tierchel net runnerfallt. Da musst der Duchern aa noch die Ecken da, die Zipfel nehmen, da aa, ja, da, ja. Und so, jetzt ist das Ganze, jetzt schaut das so aus. Ja, ich schau aus wie ein Sautrottel, Moment. Jetzt hab ich jetzt das fest in der Hand, ja, die Zipfel von der Duchern. Und dann stülpst du es wie einen riesigen, riesigen alter Gummi, ja, wie ein Riesenkondom drüber und beidelst den Scheißdreck runner da, ja. So, so, das war's einmal. Und dann kommt die gschissene Knöpfearbeit. Die gschissene Knöpfearbeit, die schaut dann so aus, ja, voll für den Arsch, weil die Bettwäsch ist ja schon 320 Jahre alt, da haben sie ganz kleine Knopfel gemacht, ne? Wahrscheinlich haben das müssen, ich weiß nicht, Kinder, was sind das, Kinderknöpfe oder was? Ja, und das, ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, das ist da, muss sie ausgehen, weil sonst, wenn du verknöpfelst, ist Arsch, kannst wieder anfangen, weil dann geht das Ganze schief von der Bettwäsch, ne? So, jetzt geb ich das wieder da rein, da, ne? Knopf zu, wo ist der nächste Scheißdreck? Da auch, wo ist der Scheißherst? Wo ist der Knopf da? Echt, höflich. Wo ist der Hurenslitz? Der Futzlitz, der verschissene, wo ist der Futzlitz? Der Knopf, das ist ganz gut. Das haben sie sehr gut gemacht. Der ist so durchsichtig und die Bettwäsch ist himmelblau, das siehst du fast gar nicht, den Dreck. Da, das, ja, dann sehen, du Socke, du dreckige Hurenkleine Dreckhure. So, warte einmal. So, das auch. So, nein, das will ich so. Ah, das mach ich später.